Folin ai-han no bebidas la'ós alkoólika iha fulan Novembru tinan ne'e aumenta besik 12%. Dadus husi Institutu Nasionál Estatístika hatudu inflasaun ka folin sasán ba hahán no bebidas la'ós alkoólikas iha fulan Novembru tinan ne'e sa'e ba 11.8%, tanba inflasaun aumenta 0,5%. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, Elias dos Santos Ferreira hateten, presu modo tahan no foos aumenta, tanba produsaun modo menus iha tempu bailoron, no presu foos iha merkadu kontinua aumenta. Ministériu das Finansas hala'o lansamentu ba Índise Presu Konsumidores ka Consumer Price Index ba fulan Novembru de 2023. Ita haree iha fulan Novembru 2023, ita-nia inflasaun ne'e 0,2%, hanesan mós iha fulan Outubru 2023 ida-ne'e. Portantu, inflasaun ne'e, mais ou menos, iha inflasaun ne'e, ita iha foos sa'e ba 0,1%, liuliu modo tahan mak sa'e ba 2,3%. Portantu, modo tahan ne'e sa'e ne'e tanba iha item ida liuliu maka folin sa'e. Maibé, ita hotu hatene katak oras ne'e tempu udan, la'ós tempu modo tahan, tanba ne'e maka nia sa'e, maibé nia la sa'e 2,3%, maibé liuliu ba liuliu. Em geral, tanba ita lansa iha fulan Novembru, dala barak ema dehan katak besik ona Natál, folin sasán sa'e, maibé ida-ne'e fulan Dezembru ne'e ita sei kolesaun de dadus hela, ita sei lansa iha fulan Janeiru 2023. Ita espera katak iha Natál mós folin sasán sira-ne'e la'o normál, hodi nune'e ita-nia populasaun, konsumidores liuliu áreas rurais no mós iha Dili ne'e ita bele asesu ba hola sasán ba konsumu privadu ba iha loron festa boot Natál no tinan foun 2023. Dadus Institutu Nasionál Estatístika hatudu katak folin sasán iha fulan Novembru aumenta 0,5% kompara ho fulan Outubru, no husi númeru ne'e modo tahan sa'e 2,3%, foos 1%, susubeen, keiju no mantolun 0,5%, kafé no xá sa'e 0,4%, no ikan no hahán tasi sa'e 0,2%. Romualdo Neves, Rafael dos Reis, GMN.